Mata upu e lua se fulutasi. O ngata fe ai ua utia i le nuu, ua whaia e mose le ngata ua mea. Ua whaalongo le tupu a rata o le sakana nā, sa nofo i le itu i tonga, o mai Israelu le ala o Atarima. O na taua i leo ia mai Israelu, o na ave fo inisio i la tou whaatangata o taua. Na whaia le Israelu na tautou ia Jehova, o whape atu. A whaia te tuina mai lava le nei nuu i lo ulima, o na umatua wha umatia i leo ala atu a ai. Ua whaafafonga Jehova i le upo Israelu, o tuina atu e io sakana nā, na lato matua wha umatia i leo i lato, atu ama lato a ai. O na wha ingoa i le e io le mea o horema. O na oleo i lato wa i le maunga o horo i le ala i le sami ula ula, ne ia wha taamilo le nu o e toma, na ti ngale o loto le nu o no le ala. O na whai upo i leo le nu i le atua ma mose, o wha apea. Se a ea le mea na urua ave ina e ai i mātou nei ai kupito e oti ai i le vau. A wai le aini mea e ai, e le ai fo ini vai, o lo ino fo i o mātou loto i nei mea e ai whaatau waa. O na awina mai ai leo Jehova o ngata uomo i le nuu. O wheuti ai le nuu, o na oti ai leo tangata e toa te leo Israelu. O na mai ai leo le nuu i a Mose ua whape mai. O mātou wanga sala, a wā o mātou whai upu ia Jehova atua fo i maoe. Ia e tatalo atu ia Jehova, ia ave ese ia i ngata ia te i mātou. O na tatalo ai leo Mose mo le nuu. O na whetalai mai ai leo Jehova ia Mose. Ia e whaia se ngata uongo, matua e lunga i se la au. O na taitasi ai lea maola o e ua utia pe awa ai atu i ai. O na whaia lea e Mose le ngata apa me mea, matua e lunga i se la au, o na whapea ai lea. A whai ua utia se tasi e se ngata, pe awa ai o ia i le ngata apa me mea, ua ola lava ia. O na watu ai leo le whanau ngā Israelu, malatu tola wapi o poto. O na watu leo i lantou ai o poto, malatu tola wapi ia perima i le vau. O loo Feagaiga ma Moapi i le tue alua e ai le la. O atu i latou ai lea mea, ma latou tola wapi le alia o Sareta. O na atu leo i latou ai lea mea, ma latou tola wapi tala atu Arinona, o loo i le vao e alua atu i le tua o Yusa Amori. A wao Arinona o le tua o ile o Moapi, le vao Moapi ma Sa Amori. O le mele ua whai mai ai i le tusi o ta ua Jehova, o va epa i sufo, ma alia i Arinona, o le tafe foi o alia o lo aruifo i le mea i ai aro, ma tafe ane i le tua o i o Moapi. O na lato o antu le ai le mea, o i pere, o le vai elile na whetalai mai ai Jehova i a Mose na whapea mai. Ina e whapotopoto mai ia le nuu, o na ufoa ia tuai leo le vai ate i latou. O na pepese i leo Israelu le nei pese, le vai e lie, ina e puna e ia, i autou tali atu i ai. O le vai na e lie e li, na e lie e li o le nuu, a toa ma le whaipule i o latou totoo. O na ole o i lantou ai le vao, ua o atu i matana. O na ole o i lantou ai matana, ua o atu i nalielu. O na ole o i latou ai nalielu, ua o atu i pāmota. O na latou o atu le ai pāmota i le vanu i le lau ele ele o Moapi. Ua o atu i le tumutumu o peseka, e whesanga i ma le vao. O na awina atu lea Israelu o le savali ia se kono le tupu o Sa Amori. O whape atu. Se i ui atu i lau nuu, mātou te lea whiane i whanua po tovine, mātou te lea whainu fo i vai eli. Na o le ala tele o le tupu mātou te ui atu ai. Se ia mātou tuana i atu le tua o i alo nuu. O le mawhai se kono o nui atu o Israelu lona nuu. O whaapatoina se kono lona nuu uma. Walu atu foi o ia te te ia Israelu le vau.
ua o atu ia ia esa, ua tau ai ma Israelu. Ona fasia le o ia Israelu le pelu, ua fai fo'i mo lantou lona nu. E amata i Arinona, e o atu ia poka, e o atu lava i le nu o le whanau ngā amoni. A wā sa whai ngā tāle tua oi o le whanau ngā amoni. Wā ea fo'i e Israelu ia a ai uma, ua mau fo'i Israelu ia a ai uma o sa amori. O he se pona ma ona whawa a ai uma lava. A wā o he se pona, o le a ai lea o se kono le tupu o sa amori. O ia fo'i Samoa i tau ma le tupu o Moapi. Ma whaawalo na uma ua pai atu i Arinona. O le mele ua whaapea mai ai o e whai whaata otu. I nao mai ia i he se pona, se iati na e ma te ua le a ai o se kono. A wā alu atu le awhina i he se pona. Le awhi mumuna i le a ai o se kono. Ua susunu ina ai aro o Moapi. O ali o mea maululunga i Arinona. O i talofa i ante oe Moapi e, ua whano oe le nu o ki mosa. Ua tuina i o nātali ina sao, ma o nā whawhine whaimatanga tō taua, ia se kono le tupo sa amori. Sa mātou whanawhana atu i ate i lātou, ua whano he se pona e o i ti pona. Sa mātou whaatawhuna i ate i lātou, ua pa i atu i nofa, e tua oima me te pā. Ua mau Israelu le nu o sa amori. O na awina atua i le mose nisi asi i asaru. Ua whaawa fo i lātou o na whaawa a ai. Ma lātou tuturi e se ina sa amori na iai. Una lātou li liu ane lea, ma wa e le ala i vasana. Una awatua i le o oko le tupo o vasana te te e ate i lātou. O ia antoa malona nu uma e taua i le taua i e te rei. Ona whetalai mai e leo Yehova ia Mose. Awa i te whewhe i ante ia. Awa utu i nātu i lo lima o ia. Malona nu uma, malona lau i le ele. E te whaia fo i ante ia pei ona e whaia ia se kono le tupo sa amori. O le na mau i he se pona. Ona lātou whawhasia i le i ate ia mo nātali. A toa malona nu uma, mo le to ia i se to atasi i ante ia. Na lātou whaia i le olo na lau ele mo i lātou.